Kan Lai Baibal thiang a kan lehpiaktu Laimi kan pa bak a fimnak le a thiamnak cu ka upat lawlaw. Asinain a zumhnak tu cu sorry bak ka timi si. Zeicah Lai Baibal thiang kan lehpiaktu kan pa David Van Bik nih Khamh hngalh cu ning hngal a si a ti cu te. Kan nun chungah khamh hi hngalh khawh a si lo timi kalpitu si. Cucu Baibal cawnpiaknak in za ah za lam a pialmi a si ti hi fel tein Baibal in ka hngalh. Cu ruangah cun aa ngaihchih lo ah sin a thih tikah hell a kal bak lai ka timi si ko. Cucaah Joshua van hnak hi thi sehlaw hell a kal lo ahcun a mak lai. A hei thi rih lo si ko. Mino hna ṭha tein nan ngai maw? Hi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. A thurtertu vialte cu kan i thenh ding si. Ṭhetu te hna kan suai kan sian ding si lo. Thiang Thlarau biakinn si.